Ya masha nkau mi gaw asuya ga madat ra ai nga, taw asuya gaw madat na zawn re n re, gara hku madat na. Ndai Roma laika ni hta, Kolose laika daw kaba 3, 18, 24 ni hta, mung masha ni gaw Karai Kasang hkang da ai, mung up ai asuya a ga madat ra ai. Dai mung up ai asuya a ga hpe mung masha ni n madat jang, dai mungdan hten run wa ai. Ya dai ni anhte mungdan mung shanglawt lu ai shani kaw na byak mat wa ai, ya dai ni du hkra rai nga. Ya, kasa Pawlu gaw mung up ai asuya a ga madat u, ngu ai gaw, madat ging ai asuya rai ra. Madu jan ni gaw madu wa a ga madat u, ngu gaw, dai madu wa ni mung madu jan ni madat na zawn re, kawa, madu wa rai ra. Ndai hpe tsun nga re ai. Asuya hpe mung masha hkungga ai, asuya mung mung masha hpe hkungga ai. Dai majaw, ya masha nkau mi gaw asuya a ga madat ra ai nga, taw asuya gaw madat na zawn re n re, gara hku madat na. Ya dai ni mungkan ni madat na zawn n re asuya grai nga ai. Madu wa ni hkang ai hku hkan nga u ga, ngu gaw, dai dinghku gaw atsawm sha hkungran ai, atsawm sha mawhke hka da ai. Dai num hte la gaw hkum shan langai sha tai na prat htum jaw yu mai kaw du hkra ngu ai. Ndai gaw Hkristan dinghku re ai. Dai majaw dai hte n bung ai Hkristan dinghku ngu na anhte n tsun lu ai. Ya mung up ai ni mung, atsawm sha up ra ai. Atsawm sha up ra, shaloi mung masha ni ma myit pyaw ai, shaloi ga madat na. Dai re ai majaw, mung up ai asuya ni mung, Karai Kasang hkang ai hku rai ra, shaloi mung masha ni mung, asuya a ga madat na, shaloi dai mungdan ngwi pyaw ai. Ya, dai ni dinghku brun ai grai law wa ai, dai gaw, Chyum laika hte ninghtan shai ai. Hkristan dinghku gaw nga timung, dinghku kawa wa hpe madu jan kasha ni madat na zawn n re, madu wa ni maka n kap ai, hkungga na zawn n re. Dai ni Hkristan dinghku bat hta anhte myit yu ai shaloi, ndai ni hpe anhte gaw myit dum ra. Ya kasa Pawlu gaw Hkristan dinghku ngu gaw kaning re rai ta? Triangle, Kawa Karai Kasang, kanu, yan kawa, kashu kasha, tung pwing sai, ndai rap ra ra.